Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg uas nyob tau vaj tau tsev thiab nyob rau saum huab saum cua. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo rau lub sij hawm no. Yog no kuv thov coj caw koj los koom nrog kuv nyob rau ntawm xov tooj cua phooj ywg hais tawm saum nruab ntug hauv teb chaws Amelikas tuaj. Hnub no yuav tuaj mus tham pem tau pem thiab muaj kev lom zem pub rau koj tus los mloog, kom los daws txoj kev nyuaj siab ntxhov siab ntxhov plawv. Xws li nyob rau lub ntiaj teb no muaj ntau tsav ntau yam tshwm sim, ib leeg muaj ib txoj kev nyuaj siab, ib lub teb chaws nws muaj ib leeg ib txoj kev txom nyem. Txawm li cas los xij peem, tsuas peb cov Hmoob sawv txawj sib hlub, peb txhob ua plaub ua ntug ua xaiv ua lus, kom sawv daws txawj zam txim, kom sawv daws txawj sib hlub nrhiav txoj kev zoo los rau peb sawv daws taug. Nyob rau hauv peb lub teb chaws Amelikas no kuj yuav muaj ntau tsav ntau yam tshwm sim, tsis paub hais tias lub neej pem suab no ho nws zoo li cas. Yeej vim thaum txij thaum peb muaj tus pab thas Donald Trump no los ua no lawm, nws kuj los hloov ntau tsav ntau yam thiab. Xeem tas kis los kuj nqis lawm. Kev phooj ywg nyob rau qhov ub qhov no los kuj tsis muaj phooj ywg lawm. Tsis tas ntawd xwb, txoj kev ywj siab ywj pheej los kuj tsis muaj lawm thiab. Yog no kuj tsis pom qab hais tias yuav hais li cas. Txawm li cas los tsuas peb cov Hmoob txawj sib hlub, txawj sib hais lus, txawj sib txhawb, ib tug nyuaj siab los ib tug ho txhawb, ib tug yuam kev los ib tug ho zam txim. Yog no kuv kuj los txog rau hauv YouTube no kuj los hnov peb cov drama hais txog ntawm tus kwv Kham Vim Yaj uas yog nws tuaj rau rooj teb no nyob tau rau hli xwb es nws khiav tawm nws tus poj niam txiav txim siab rov qab mus rau Nplog teb lawm. Coob leej coob tus kuj hais, tiam sis hnub no kuv kuj los hnov ntawm tus txiv ntxawm Ntsa Yeej Yaj, nws kuj tau los hais cov lus muaj kuab kawg kiag, hnyav kawg kiag rau tus kwv Kham Vim thiab nws tsev neeg los nws cuab kwv tij. Yog no kuv kuj xav mus xav los, kuv xav hais tias ua li ne puas tsim nyog nws hais nws cov lus no rau Kham Vim, thiab puas tsim nyog nws hais nws cov lus no rau Kham Vim cov kwv tij uas yog nyob ze ntawm Kham Vim ib sab. Yog ntawd tej uas nej coob leej coob tus twb hnov lawm, nej tsis tau hnov no los kuv mam tso nws cov lus rau nej mloog. Es tom qab ntawd muaj dab tsi no kuv mam rov qab los tham txog nws cov lus yom. Kuv thov coj caw koj los mloog. Kuv yog Ntsa Yeej Yaj na, kuv nyob rau teb chaws Amelikas no. Tus Kham Vim Yaj na, kuv hais no rau koj thiab hais rau cov kwv tij, hais rau koj cov kwv tij Hmoob Yaj uas txheeb txheeb ze ze koj xwb no los mas. Kuv yog Hmoob Yaj tab sis peb tam sim no mas teb chaws mas cav nroog nroog, cav cuag xob nroog, tsis muaj leej twg tuab koj tog, tsis muaj leej twg tuab koj tog. Daj Neeb twb kom koj tsis txhob tuaj tawm tawm hauv TikTok, txhob tuaj tawm tawm Facebook, kom koj mus nkag koj lub qhov ntxa, es muab koj daim txiv txiag kaw zoo zoo rau, es kom txhob hnov na. Tab sis koj tsis mloog Daj Neeb hais na. Daj Neeb tseem ib tug hluas, nws lub hlwb tseem zoo na. Nws hais li ntawd rau koj los koj tseem tuaj hais tias ua cas Daj Neeb tsis muaj dab tsi ua, cas Daj Neeb niaj hnub tuaj hais koj, hais tau ob peb hnub no Daj Neeb tsis muaj hauj lwm los? Koj puas paub tias Daj Neeb yog Hmoob Yaj, Daj Neeb yog xeem Yaj? Es Daj Neeb ntshai tsam koj niag ntsej muag dev koj tuag na, vim koj yog xeem Yaj na. Yog cov sab nraud ces peb cov Yaj peb tsis hais li na. Lawv muaj lawv xeem hais lawv lawm na, ces tsis txog peb ncig na. Yog niam tuag los lawv faus lawv na, tab sis koj yog koj tus twg koj tuag na. Ces nej tsis muaj nyiaj nej taij peb Hmoob Amelikas na, ces peb cov Hmoob Yaj ces kawg pab xwb na. Kuv tsis poob los kuv yeej poob 20 dollar na, koj paub mas. Ces peb yuav tsum tau hais koj ntej. Kuv hais li no rau koj na, tus Kham Vim Yaj na, koj ces lub txim yuav txim tuag lawm. Koj yuav tsum lawv Pob Tsuas Xyooj qab xwb xwb li na. Koj yuav tsum lawv uas Ntsis Lauj qab xwb xwb li na. Koj lub los fais ntxeev los yuav tsum yog neeg nom tswv no ua kom koj lub tsheb ntxeev. Koj raug phom raug riam tuag los yuav tsum yog nom tswv tua koj tuag xwb. Na, koj nco ntsoov, koj txhob xav tias koj yuav dim os. Koj yog koj muaj av ces koj kav tsij mus khawb koj lub qhov ntxa ua ntej xwb. Ces koj tsis khawb ua ntej ces lwm hnub ces koj tuag ces koj niam koj txiv koj cov kwv cov tij ces lawv yuav khawb lub qhov ntxa ntiav ntiav ces yuav tsw na, yuav tsw ces nyuj twm yuav tuaj tsuj na, ces raug koj daim txiv txiag ces nyuj twm ob txhais taw yuav mus tsuj koj lub cev na. Kuv hais meej rau koj na, yog ua cas koj mus ruam tag npaum? Ua cas koj thiaj tuaj mus dag tus ntxhais Paj Ntaub ntawd mas, ntxhais Paj Ntaub Xyooj na, cas koj thiaj dag nws na? Koj mas yog ib tug neeg uas ruam tshaj plaws nyob hauv lub ntiaj teb no na. Koj hnov kuv cov lus no ces koj cia li tuag mus xwb zoo tshaj na. Tsev neeg Hmoob Yaj uas yog uas nej yog kwv yog tij na, yog nej tseem yuav tus dev no thiab ces nej ces txhua tus kav tsij tuag mus na. Nco ntsoov os, nej txhua tus kav tsij tuag mus xwb. Cov neeg zoo li no yog yus tub yus kiv yog yus tij yus kwv los tsis yuav li na. Lawv neeg lawv dav mus tsis yuav cov neeg no. Nyob los rhuav yus lub koob lub npe, nyob los rhuav yus lub koob lub meej xwb na. Cov neeg zoo no tsis yuav na. Ho tus Kevin Yaj, kuv hais no koj na, cuaj tus kaum tus phav tus luag cem yus nrooj nrooj lawm na, hais tias yus swb na. Luag hais tias tub txawg ces dim chaw muag, tub ruag ces tau kev tsaus ntuj na. Yog yus yog ib tug neeg ntse ces tawm plaws hauv YouTube, tawm plaws hauv Facebook xwb tiag. Ob, thov txim lauj, kuv ua txhaum lauj, nej yuav cem kuv los nej cem nej lauj. Thov txim, kuv nyoo lawm, kuv swb lauj. Koj yuav tsum muaj qhov, yus ua neeg nyob mas yuav tsum yog ib tug neeg ntse ntse. Neeg ntse mas nws thiaj paub hais tias yus ua txhaum. Ho neeg ruam li koj ces koj twb swb cai los koj hais tias koj zaj yeej na. Qhov zoo tshaj plaws ces koj cia li nkaum twj ywm tsis ua pa li lawm xwb. Mus txua koj lub hleb ua ntej, mus nkaum koj lub hleb es kom koj tuag hauv xwb ces qhov no qhov zoo tshaj plaws na. Kuv tsis xav hais ntau rau koj thiab. Tam sim no koj yeej tsis tau ua neeg li na, kuv qhia koj na. Nej lub teb chaws ko na, koj tseem muaj lub tsheb thiab na. Koj tseem muaj lub tsheb uas Paj Ntaub yuav rau koj thiab. Yog muaj cov neeg phem uas tuaj muab koj lub qhov rooj nyom ces lawv txaus tshuaj rau hauv, koj paub mas, lawv txaus tshuaj rau hauv, ces thaum koj nkag hauv ces koj tuag koj lawm xwb na. Qhov koj yog ib niag neeg ruam tsab ntse na, koj tsis paub txog qhov ntawd los? Nyob lub teb chaws twg los muaj cov tshuaj ho, yog thaum twg lawv chim txaus na lawv tuaj nyom koj lub qhov rooj ces txaus tshuaj rau hauv na, ces koj mus qhib ces koj tuag na, tsw tuaj ces koj tuag li xwb na. Koj tsis muaj hnub tias koj yuav ciaj li na, ntshe mus ruam, ces koj mus ruam ua luaj. Qhov thib ob tuaj, qhov ob tuaj, tus thib ob yuav tua koj yog koj cov kwv tij na, qhia koj na, koj cov kwv tij na os, cov tij yug kwv yug lossis yog cov koom niam koom txiv yug na, ces luag yuav tua koj. Nom tswv kom lawv tua koj pov tseg na, yog lawv tsis tua koj pov tseg ces nom tswv tua kiag lawv na, ces thaum kawg ces lawv ntxias koj xwb. Ntxias koj mus ces lawv muab koj tua pov tseg li xwb tiag yog. Yeej tsis dim li hos. Koj yeej yuav tsis dim li. Koj txoj kev tuag ces nyob ze ze lawm xwb na, tsis muaj ib qho hais tias yuav nyob tseem tshuav deb deb li na, es tseem yuav tshuav 20 30 xyoo rau koj nyob tsis muaj na na. Kuv hais meej mus rau koj lawm. Qhov thib peb tuaj na, qhov thib peb tuaj na, neeg cav koj cuag li xob nroo lawm na, ces nom tswv yuav tsum tua koj xwb xwb na, koj paub mas a. Vim koj yog ib tug neeg lwj ib tug neeg tsw nyob rau lub teb chaws Los Tsuas na, nyob rau lub teb chaws Nplog na. Koj nyob rau lub teb chaws txom txom nyem, koj mus dag Paj Ntaub rau lub teb chaws vam meej na, Paj Ntaub niaj hnub xa nyiaj los rau koj na, koj paub. Ces tsam nom tswv poob ntsej muag ces nom tswv tos koj kev tua kiag li uas tua Ntsis Lauj na, koj puas nkag siab? Tua coob tus lawm na, kuv tsis xav hais npe na. Ces koj txoj kev tuag ces ze ze lawm na. Tam sim no ces seb koj yuav ua li cas lawm xwb na. Cov Hmoob tim ko nej pab tsis tau koj na. Nej lub teb chaws tim ko na, yog ib lub teb chaws uas tseem coj txoj kev cai communist, coj txoj kev cai qub qub li plaub tsib puas xyoo dhau tas los lawm na. Tsev neeg twg yog muaj ib tug phem, luag kom tsev neeg ntawd los, luag kom tsev neeg ntawd tua pov tseg, yog tua tsis tau ces nom tswv tuaj tua kiag na. Koj puas nkag siab na? Ces zaum no mas koj txhaum na, koj yuav tsum lawv Ntsis Lauj qab, koj yuav tsum lawv Pob Tsuas Xyooj qab xwb xwb.